Ada nawang ci wadah tepung terigu né nang misi. Né to, iya. Silika biru. Heeh. To buka rangon. Aliang buat cang ke peken kali kéné di mana? Maksudnya ngéngkén? Ke peken kidul kok rangon cang stroke. Maksudnya? Nyetop motor sing guna kan jago cang ke rumah sakit bené kéné mah stroke apa? Nanti lima bisa kita. Ah, cang kar beli BH. Oh, maksudnya lima to? Né ukuran nyonyon kurenan cai né. Isiang cang nyonyon kurenan. Cet. Ah, muné terus kéné. Kami BH. BH né onyang ucuk sing ada cocok. Oh. Makejang cendekan kéné macan. Lu jangan lagi ajak ke rumah sakit orang, oh, stroke. Padahal ukuran nyonyon BH. Sangkal makan cang tepung terigu né, to, né, begini. Segitiga biru, cakar seret, makan tali rafia, kaplok, gantungan belakang. Banyak kan? Wah, bukan di puan betedun jadi banjar PKK. Kar matanding ngodalan cara jani, ya si Dori tedun pin 2 jam lah. Begitu? Né pematanding di depan. Ané ditu tamasnya pada meja, kondén matanding jujuh, bukan ia nanding. Penggalan. Penggalan maksudnya nyujuh to nyonyoné gedé jang makejang aduk kamu ke nyonyoné. Nusak tandingan. Aduh, hei, tapi adi luung né gelah kurenan gedé pun tawang ci, cara kurenan ci né badah, cara triplek. Oh, mana kena luung? Ah, berjalan kéné ya, cara kubang-kubang. Oh. Jani gumi gesit-gesit. Kurenan ci né jak tulang kén kulit tuh. Diet, diet, diet. Yes, kena angin. Diet, diet. Diet, diet, cara siap kerupuk tepuk kencang. Seksi. Berat, jenik, mesaput. Lain ci nepukin siap kerupuk. Ah. Kampidné nyerebet betén to. Aduh, hujan angin. Bung. Nah, ada angin barat kurang. Nah. Seret. Ngigal diang api bisa diumbalan kurenan cang. Yén kurenan cang gedé nyonyoné bat 5 kilo, awakné gedé, ada angin barat. Seret. Oyong, oyong, oyong. Dong kurenan ci né mabaju kebaya, brokat misi bordiran putih-putih to. Ah, sing ja bordiran putih. Men. Kurenan cang bulénan ke katih. Céwér bordiran. Aran kurenan cang kéngkén ja cara lélé mabaso kunyit nganggo baju kuning. Maksudnya? Lélé selem, kunyitné kuning to, bukan lélé selem mabaso kunyit. Ba kurenan cang anak belum ekong kurenan. Tawang bungutné. Wah, bungutné mah cara bangkung muanakan. Kéngkén cara tengkek mulai setik. Ajak undangan ngamah kacang, jak keplak. Biasanya cukup besit sing bungut. Iya. Cang jemako gemel, prak, nyamrak, bikin nyongos. Prak. Jadi, kena kelepon. Cang lak ngajak. Kelepon lima nyemak kelepon. Nah, nah. Biasanya nang ngepang bungutné ngamah kelepon. Mak. Pang maciri kurenan pragina selebrek Bali. Artinya disiplin. Disiplin di maluné nak jegég-jegég. Wah, sing ngamah kelepon, cak, prak. Baju lagi. Wih, lekatin jayen walek kurenan sing walek pelih. Betawa kok kita melahan aja. Cang tetep ngaukin, "Mak, Mak, belakang ada." Yang kau kan? Mama. Mesti. Pok. Kurenan aja, aduh. Nah, itu bahasa. Nyonyoné mendapuk buah. Walau misi. Padahal seksi. Raja ci pules apa? Ci tegul ngigel, pikel awak kunyil jeg, dok kurenan ci né orang mijat sing ja perlu ngalih tukang mijat. Mijat. Kalau tu ci tulang lagi kan, yén kurenan cai nyonyoné 5 kali, 5 kilo doang ané, 10 kilo, pules né. Kablak. Beténan ci, beténan ci. Yang itu. Halo papa, bubu. Nyonyoné 5 kilo misi selem. Ah. Bilang pules, plak, sep. Oh ya, oh ya. Oh ya. Yén cai apa né kesel? Oh ya, ci malunan, iya, kurenan ci né malunan. Hah? Yén ci malunan, pules teka kurenan ci, kablak buat ci. Tomplok kén nyonyon kurenan ci bisa sing mangkian. Wah, yén kéto lén. Kayak gini. Cara cang teteh ya yuyu bungut cang. Iya. Papa bubu. Nah, kita ngadu kayak ulas ayo mah. Iya malah. Gua sing nepukin kangin kau. Ma, ija kangin kau, he, Ma. Yang di mana yang kali kurenan lungan lah kali. Inggih, ida dané sareng sami, jujur Calonarang niki nuturang kurenan timpal. nyak kan jadi dukun masih. Oh, sing. Lacur kurenan. Eh, bin mani lu mitis awaké ka mercapada bin pok lu ngalihang ibuné kurenan. Eh, sebenarnya kurenan cang nak sempurna saja. Apané sempurna? Nyonyo cenik, pasang kalau anu né. Oh, yén cang lén. Iya. Cara ngemak bas, iya. Sing angon pengiluan, jaga gempuk. Eh, eh, turun, turun. Mungkin. Dong utang kita. Tadi gitu. Lek atin. Adi ya. Kurenané lek orta. Jangan sing kurenan jauh buah jadi gedé. Bangga. Adané. Adané. Pandé Sugeng deh. Durung adané. Pandé Sugeng. Pandé Sugeng. Pantat gedé susu ageng. Majalan kok kuple kok. Paralon koné kurenan ciné. Paralon, Bu. Para sayu bodi cara galon. Eh, yén sing ada kurenan cang itu. Oh. Yén cang ajak ke peken gedénan kurenan cang ijang. Begitu cang orang. Gedé yo gedénan. Begitu. Wah, wah, mau pandénya ajak. Iki kurenan cang cara nata tremos. Ya cai. Iki beda. 11 sih mau jalan. Oh. Aduh. Apa? Apa? Sing ada apa? Dulu tuh. Lanjut, lanjut, lanjut. Ini sedang jawanan, sedang jawanan. Oh, cara ci, adan kurenan ci ini ada, ada. Bah, adan kurenan cai apa? Pandé Sugeng adané. Tapi yang cara pidan-pidan kan lalu-lalu ya, Dan. Wah, yang panak pisagan cai, Dan. Ya, jadi. Adané lantang, adan cai pidan tahun 60 lekad aluh ya, Dan. Yén. Topok. Belin ciné. Belin cai, lenyu dan. Udah lenyu. I lenyu lang lantang tegas selam i lenyu dan. Mana ada ciné lo? I Blengkeng, tahun 60 aluh ya adat. Bupati mantan Karangasem, Yén. Buminé. Yén. I Geredeg dan. Ada pisagan ciné né ama tukang balen ini ada. Oh, Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani ya dan. Adi misi Mangsiani. Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani. Adi misi Mangsiani. Mangsi kan selem, ni nak luh, nak luh selem Mangsiani ya dan. Orang ganti dah keadaan. Unen cang mémé ganti adan panaké pang lebih keren. Nyén. Badang Wadi. Tapi kan aku lebih biasa, jadi kebanggaan orang tua. Apapun bisa dibeli, anaknya pasti seperti itu. Seken. Aja. Bisa gue dangin rumah cangi dang beli mobil Xenia. Xenia? Xenia. Begitu? Lekad panakné luh. Nyén adané? Ni Luh Putu Seniawati ada. Senia. Lekad nomor dua. Nomor dua Kijang Innova. Apa? Muani lekad. Nyén adané? I Madé Nova Rianto ada. Innova. Oh. Lekad nomor telu. Truk beli no. Duh, nyén adané? I Nyoman Diesel Astawa ada. Aduh, lekad nomor empat, tabrakan truk. Aduh, Bu. Sopirné Jazz beli. Jazz mahal tuh, di atas 250 juta. Sing ada Jazz mahal. Men? Nak tabrakan sopirné Jazz beli. Jazz. Ke Jazz Pak Isni Suli. Bosné bareng. Apa? Negak di pinggir. Oh. Tabrakan truk Perosa beli. Mudahan tuh bané tegeh tuh. Sing misi ban. Men? Perosa. Perosa. Perot satu. Tapi itu kan jani. Bener. Tapi misalkan ciri pidan tuh kayak gitu. Lo karena pekerjaan. Pekerjaan. Lo rumah cai megaé di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Oh. Makejang alat-alat PDAM. Panak nih. Panak nih. Yang pertama. Wayan Ledeng. PDAM. PDAM. Yang kedua. I Madé Keranianto. Banyak banget PDAM. PDAM. Nah, ketiga, ketiga. Nyoman Kilometer. Men yang gitu nomor empat nyén. Nomor empat sing taén mayah. Sing taén mayah? Ya, sing taén mayah. Lekad panakné. Nyén adané? I Ketut Segel. Segel kan pemerintah. Lo di masih? Oh. Dajan masih. Dajan rumah cai di penerangan bagian listrik, PLN. Listrik, PLN. Perusahaan Listrik Negara, alat-alat listrik adan panak. Yang pertama. Wayan Kabel. Listrik. Kalau listrik. Yang kedua. I Madé Balon. Nomor tiga. I Nyoman Setrum. Begitu nomor empat. Lekad nomor empat, jak cara do di Balai Agung kebakaran rumah. Nyén adané? Ketut Konslet. Tuh sing nyak keren tuh. Tadi gitu. Sing nyak cara pisagan cai yang jani baru umur 12 tahun tuh. Oh. Makelo kawin sing lanang cerik, lekad luh pas lahirnya bulan purnama. Nyén adané? Tawang ci adané? Oh. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas langkang ya, ada. Artinya kebanggaan orang tua. Sang Suratmo kéweh nyatet. Bang demen artinya lah. Sakan ci genang pripeh ci tenano wah kemunen Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari pengang sirah Sang Suratmo. Kéngkénan. Singkat, eh. Ilo Putu Intan Purnama Dewi Sari. Tuin. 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 Gitu. Ilo Putu Intan Purnama Dewi Sari singkat Tuin. Oh, Tuin. Yén jumah cang ngaukin Tuin. Oh. Backing cai itu. Tuin ada nih. Nilo Putu Intan Purnama Dewi Sari singkat Tuin. Men yén jani ketang ci singkat di adan anaké méméné kéngkénan. Singkat. Biasanya kan Mémé Tuin. Hah? Mé Tuin. Ah, Mémé Putu Intan. Men bapakné? Pak Tuin. Ah, singkat. Singkat. Dadongné? Dong Tuin. Singkat. Singkat. Bekakné? Kak. Bekakné, bekakné. Bekakné. Iya, bekakné itu singkat. Adi tuh. Iya, bekakné singkat cocok. Kéngkén? Bekak Putuin, Kak. Sing dadi singkat. Dia singkat. Jijik, jijik, jijik. Aduh. Cai ngaé dia punya bungut cai serat-serot. Jani boka kéné gumi, kéngkén carané iraga jani? Penyakit yang san liu. Penyakit yang san liu. Iraga harus menjaga kesehatan. Betul. Jaga imun tubuh. Olahraga yang terus. Betul. Oh. Olahraga, olahragakan masyarakat, masyarakat. Orang olahraga. Olahragakan masyarakat, masyarakat olahraga. Berolahraga. Berolahraga pagi, siang, malam, jaga olahraga. Pang sehat. Pang sehat, minum makan vitamin. Makanan. Makanan yang mengandung gizi. Tapi makanan yang tidak. Alih né mengandung gizi, luluh orang ngabuk. Makanya. Pang gizinya terus. Tapi kan yang ada sehat. Yang sehat. Ada makanan yang tidak boleh dimakan? Ada. Apa tuh? Zaman jani musim dingin, oh, yang mengandung, yang dingin-dingin jangan diminum. Contohnya? Kulkas, AC itu makanan. Lénan kita. Ini kering-kering. Yang kering-kering. Jangkrik, telepon itu makanan. Yang mengandung minyak. Tuh. Kompor, drim, dan hindari. Mengandung minyak. Tapi ini ada ibu yang sebelah, di sebelah ada ngotang. Hah? Ibu kan agak gendut. Begitu. Pingin juga langsing, pang cara kurenan cai. Ah, bén ci bas cara triplek, kurenan bas keliwat, langsingné ampuang angin ya nanti. Cara lelaku tuh di umur, bocah. Sing pang nyak langsing. Pang nyak langsing, bapak-bapak, ibu-ibu yang ingin langsing, tiang punya tip, mambuh tiap hari. Mambuh? Mambuh tiap hari. Samponya sampo apa? Sing anggon sampo, sing anggon iyéh, mambuh tiap hari. Mambuh tiap hari? Mambuh, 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 mbuh-mbuhin terus. Tapi yang lebih cepat, lebih cepat menurunkan berat badan, aya, minum Sunlight. Tadi Sunlight. Baca di kulit Sunlight itu, Iya. Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Tuh makan langsung UGD. Tawang ci UGD. UGD. Lihat kayak dogen. Gawat darurat. Jadi penyakit yang serius. Liu. Sing ulian corona kan. Saja. Penyakit alami medis dan non medis. Gagal ginjal. Gagal jantung. Gagal paru. Gagal hati. Leper. Nih, dia kata, oh, gagal cinta. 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 Kalau cinta sudah melekat. Tain cicing merasa coklat. Nes nih. Kelebihan cinta, tain rasa cicing. Cinta. Tuh, amah meh rabies bungut cinta. Cinta. Cinta, CINTA. C. Ciuman awalnya. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. A. Aborsi akhirnya. Anak yang beriman dambaannya. Insya Allah. Insya Allah. Iraga NKRI. Hah? Mari kita hidup rukun antar umat beragama. Allah Tuhan. Aduh. Raga di Bali menyebut SWW. SWW. Sang Hyang Widi Wasa. Betul. Umat Muslim. Apa? SAW. Apa dah? Sallallahu alaihi wasallam. Patuh. Patuh menyembah Tuhan, beda cara, beda sebutan, beda nama. Sing ada. Tujuannya apa bisa hidup? Mencari sebuah kedamaian surga. Surga. Betul, makanya akan berbuat. Tri kaya parisuda. Berpikir. Berkata. Berperilaku. Yang baik bu maan swarga. Surga. Ya, memang itu cita-cita cang dibilang paman surga itu. Ngalih swarga, Cik. Betul. Padah jelek nasib jelek. Adi jelek. Dong ngalih swarga. Adi dong. Neraka alih. Di surga kal tawang ci. Nggih. Linggih jero mangku. Pesai ring dini muli. Ida Peranda. Ah, pesai. Sekut.